Hello guys, dito kami guys sa Hidden Beach Resort sa Luway, Bohol. Ayan guys, ang sarap maligo guys sa dagat guys yan oh. Yan. Punta kayo dito guys, maligo tayo sa dagat. Yan oh, sarap maligo. Yan. Yan guys, yan ang mga Kanto boys. Yan. May swimming pool doon guys oh. Sarap maligo sa swimming pool guys. Tara, samahan niyo ako, pakita ko sa inyo guys yung swimming pool. Liguan na at kainan na. Dito lang yan guys sa Luway, no, Hidden Beach Resort sa guys yan. Swimming pool guys. And guys, twin na pool guys yan ah. Yeah. Ganda dito guys. Punta na kayo dito, maligo tayo. Guys, yan. Yeah. Kantahan na mamaya guys. Dalawang beach to guys, magkatabi. Yan. Bye guys. Thank you for watching. Kantahan na mamaya at liguan. Kainan na. Bye bye.